Malawi Today. Impi wayinkosi yamagosi ngomani fayile amene muli soja zipia zanu chishango chanu chinathera pano. Impi biyeni simunayenera kugwera pano, koma chifukwa cha machenjerero a Satana munathera pano. Impi biyeni musane muntendere ndena wose amene munapita nawo. Impi biyeni zimatha wawo. Ani atuyamba amalonda ena amba kulandira simenti yochoka mdziko la Zambia yemwe ayitanitsa muthandizidwe ndi boma pofuna kulimbana ndi kukwera mtengo kwa simenti mdziko muno. Simenti iyo akumugulitsa pa mtengo wa 26,000 kwacha, omwe ni mtengo wotsika kusiyana ndi 50,000 kwacha yomwe ena akugulitsira simenti. Boma linapereka ndalama zakunja komanso kuchotsa misonkho ina pa simenti yakunja pofuna kuti yakhale wotsika mtengo. Wamalonda wina Abdul Chinara wati apitirira kuyitanitsa simenti iyo poti boma alonjeza kuwathandiza. Ena omwe anapeza mwayi wogula simenti wotsika mtengoyo ati akhala akuvutika kwa masabata awiri ndipo tsopano athandizika. Mawiki apita simenti akhali kuvuta mwina for the past 3-4 weeks pano ndimene apayamba kupezeka. Mtengo panopo ukuoneka kuti watsika kwambiri from 38,000 to 26,000. Ntchito inasokonekera moti timathira maconcrete mpaka maconcrete sonse anayima ndipo pakafika tsiku la lero ndipete kudzatenga simenti kuti kayambe mawa maconcrete ikabe tikugulabe mwina mwake about 600 or 700 bucks tikati kuifunabe because ndi project yayikulu. Ogwira ntchito ku konsolo ya Mzuzu ayamba kunyanyala ntchito kufuna kukakamiza konsoloyi kuti ikweze malipiro awo apamwezi ndi 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ogwira ntchitowa ati akufunanso kuti ndalama imene ogwira ntchito amalandira akapuma pa ntchito ya pensioni ichoka pa 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pakadali pano kufika pa 25 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Bernard Mhone ali ndi ripoti limene wawerenga ndi Feston Malekezo. Malinga ndi akamanga konsoloyi inatsitsa mwachinsinsi ndalama za pension zimene amawadula ndipo kotero ati akufuna kuti mkulu wa konsoloyi agumizani Nyasulu awasamuse. Anthuwa atakufunanso yemwe anali mfumu ya mumzindawu akondwani Blani Nyasulu akabwenze galimoto ya konsoloyi popeza kuti nthawi yawo inatha. Zimene zachitika ndi zokhumudwitsa chifukwa chonena kuti salary yathu ndiyo chepa sikukwera, komanso a chief executive asisa pension ya wanthu woti akugwira ntchito panopo zaka osafusa imene utayitenga kuti ndi mistake yayikulu kwambiri chifukwa moyo wanthu uli pa chiopsezo. Ndipo anthu akufuna kuti achife awo achokepo ngati panali zovuta iwo akayitana a union amene amayimira anthu pa ntchito, koma iwo sanayitane ali union kuti kupeza ndi mavuto awo nditifuna tisise ene ake ndalama avomereze koma nangopanga pakoka na dictatorship. Koma wofalitsa nkhani za konsoloyi a McDonald Gondwe ati kuti ayambirenso kudula 25% ya pension kwa anthuwa nzovutirapo popeza kuti konsoloyi ikuvutika pa nkhani ya ndalama. Komabe a Gondwe ati iwo apitirira kuyankhula nabe ndi anthuwa ndipo njira yogwirika ipezeka. Akufuna kuti zipereka 25% pamene ifeyo ngati management komanso advice imene tinatenga kuchokera ku boma inali yonena kuti tifike pa 10%. Chachiwiri pakhala kuti pa 25% ndiye kuti ngati konsolo sitizitha kukwezera na malipiro ndi zimene anatilangiza. Komano iwo sakufuna kumva zimenezozo. Chifukwa na kuti tikamapereka ma 25% ndiye kuti ngati konsolo choyambirira tizilephera kupereka kuniko munthu akapanga retire sazitha kupeza kena kali konse. Zoneserozi zinayamba ndi kutseka chipata cholowera ku konsoloku ndi nthambi za mitengo. Kenaka anthuwa anakatsekanso ofesi ya mkulu wa konsoloyi. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu ili ndi anthu ogwira ntchito pafupifupi 300 ndipo mwezi uliwonse imatulusa ndalama za pafupifupi 80 miliyoni kwacha kulipira anthuwa. Bunge lolembetsa mayeso aboma la Malawi National Examinations Board (MANEB) latulutsa zotsatira za mayeso a Standard 8 komanso a Form 2. Zotsatirazi zaonetsa kuti ophunzira ambiri achita bwino pa mayeso akuyelekeza ndi chaka chatha. Malingana ndi mkulu wa MANEB Professor Dorothy Nampota,
mwana 247,958 omwe analemba mayeso a standard 8 a chaka chino, ana 216,972 ndi amene akhonza, izi zikuyimira 87.5%. Anampota ati mwa ana 158,451 omwe analemba mayeso a form 2 chaka chino, ana 132,977 ndi amene akhoza kuyimira 77.61%. Zambiri mulipoti ili. Mkulu wa Maneb a Dorothy Nampota ati mwa ophunzira 120,122 amuna omwe analemba nawo mayeso a primary a standard 8, ophunzira okwana 108,843 ndiwo apambana kuyimirira 90.61%. Iwo anati mwa ophunzira achitsikana okwana 127,836 omwe analemba nawo mayeso a primary ewa, ophunzira okwana 108,129 ndiwo apambana kuyimirira 84.56%. Pamayeso a form 2 a junior certificate, Anampota anati mwa ophunzira 76,916 amuna omwe analemba nawo mayesowa, ophunzira okwana 63,058 ndiwo apambana kuyimirira 81.98%. Iwo anatinso mwa ophunzira 81,535 atsikana omwe analemba nawo mayeso a JCE, ophunzira okwana 59,919 ndiwo apambana kuyimirira 73.49%. Pamayeso a junior certificate, sukulu ya Ludzi Girls ku Mchinji ndi imene yaposa sukulu zina zonse m'dziko muno pokhala patsogolo kukhonzesa ophunzira ochuluka, ndipo sukulu ya private ya Good Choice ku Chikwawa ndi imene yakhala chintseka khomo pa sukulu zonse pamayeso a JCE. Anampota kufotokoza za mmene mayesowa ayendera. Mayeso athu anali ophikika bwino, analibenso vuto lililonse lomwe munthu akanaona. Mayeso athu amenewa sanaoneredwe ndi mwana aliyense tsiku la mayeso lisanafike, kusonyeza kuti mwana aliyense amalowa mkalasi ndikuona pepalali koyamba nthawi imene amalowa mkalasiwo, zimene zili zinthu zabwino. Poyankhulapo pa zotsatirazi, mmodzi mwa akuluakulu aku nduna wa zamaphunziro a Grace Milner anati boma ndilokondwa ndi zotsatirazi, koma Milner anatinso boma ndilokhumudwa ndi sukulu zina zomwe sizinachite bwino pa mayesowa. Zimene zisizovomerezeka ifeso ndife odandaula, koma tifufuza ngati nduna kuti tione kuti zimene zizachitika chifukwa chani. Ndiye tikafufuza mwina ndi pamene tingadziwe bwinobwino kuti chifukwa chani masukulu ena sakuchita bwino. Kutsatira kutulutsa kwa zotsatira za mayesowa, sukulu zikuyembekezeka kutsekulira teremu yoyamba pa 22 Seputembala chaka chino. Atolankhani kuphatikizapo a The Times Group akuyembekezeka kupindula ndi maphunziro apadera omwe cholinga chake ndi kusintha momwe atolankhani amalembera nkhani zokhuza kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Maphunziro akuchitika kulilongwe kudzera ku bungwe la Media Parity Program yomwe ikuyendetsedwa ndi Agenda Links mothandizidwa ndi ndalama za Canal France International. Poyankhula patseguliro maphunziro wachiwiri kwa mkulu wa Misa Malawi Achisomo Nguluwe wati maphunziro akuyembekezeka kulimbikitsa luso la atolankhani. Anguluwe akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chinjika Matemba. Ndikofunikira kwambiri kuti atolankhani tilimbikitse maphunziro okuti atolankhani asitha kumvetsetsa kuti ngofunikira bwanji kuti tisamaonetse kusiyana pa kalembedwe ka nkhani, kuti amayi ndi abambo tizitha kuwaona nkhani zawo akuyankhula mu nkhani zimene atolankhani amalemba, komanso tizitha kuona kuti azimayi ngakhale ndi azibambo omwe sakulembedwa monga ngati odandaula nthawi zonse kapena ma victims nthawi zonse. Tizitha kuwaonanso ma achievements awo amene azimayi akuchita, komanso kutakuyankhulitsa kapena ngati ma expert, chifukwa alipo azimayi amene ali ndi ukadaulo osiyanasiyana koma kawirikawiri sapezeka, komanso kuti ndi njira ziti chifukwa kawirikawiri atolankhani amadandaula kuti koma azimayi timayesadi kuti tiziyankhulitsa koma sapezeka. Titani kuti tizitha kuwapeza amayi kuti nawonso azitha kuyankhula mawu awo azimveka mu nkhani zimene zimalembedwa, chifukwa chokuti theka la anthu kumalawi kuno
mwachitsanzo ndi amayi ndi nawonso amafuna aziziona mu nkhani zija zikulembedwa komanso mawu awo azimveka. Ndipo Josephine Chinere ndi mmodzi wa aphunzitsi pa maphunzirowa. Pa nkhani yokhuzana kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi nkhani yokuti mwina timangoiona ngati ndi nkhani yoti inabwera koma mwina sitimayipatsa attention yoyenerera kuti ngati atolankhani eti. So cholinga cha training imeneyi ndi kuti atolankhani tikhenge tatidzimukanso ndikuona kuti pali zinthu zina zokhuzana ndi nkhani imeneyi zimene sitikuchita bwino. So training iyi tikudziwa kuti atolankhani akudziwa kale mavuto amene ali nawo komanso mmene angawakonzere mavuto kukhuzana ndi nkhani zimenezi zikudziwika kale, kungofika pamodzi chabe ndikukhanga tabweretsa zinthu kuti tingakambirane ndikuona kuti kodi tingazipange bwanji kuti nawonso mawu a amayi amene akuchita bwino osati chabe amayi kumangoonetsa ngati ndi amene amangovutika koma kuti iso ndi azimayi amene akuchita bwino kunja amene akufunira kuti anthu ngati atolankhani tizibweretsa poyera zabwino zimene amayi amene wakupanga. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Bidamiya yati boma lachilimika kupereka chitukuko m'madera akumidzi chimene chilimbikitse ntchito za maphunziro za umoyo komanso kupezeka kwa madzi a ukhondo. Iwo ayankhula izi m'boma la Chikwawa pamene amapereka nyumba yatsopano ya mphunzitsi yomwe yamangidwa ndi ndalama pafupifupi 34 million kwacha pa sukulu ya Makala Junior Primary. Zambiri mulipoti ili lalwaneni mpasa lomwe akwerenga Selina Tambula. Amiya omwenso ndi shadow MP wa dera la Chikwawa Nkombezi ati apitirira kudzipereka kupereka zitukuko zimene zikubweretsa kusintha kokhazikika. Maticha kuno madandaula kuti nthawi zina kuangula aphunzitsi amalipira kubwera ku sukulu makamaka edi ndi anatipempha kuti tilamangire nyumba ya bodzi tinamangira zimene yakuona pakati zazimira kufuna kuno senta imeneyi kesi ikwera itenda kwathokoza president yasonjezera constituency development fund drama zija zatithandiza kwambiri kuti zimene tinalonjeza anthu zonse zatheka and taonjezanso pamenepo maproject amene tinalonjeza tapitirira. Mkulu woona za maphunziro m'boma la Chikwawa a Greystone ali ndi amawo ayamikira ntchitoyi. Timafunitsitsa kuti kuno kukhale ahedi amene adzilimbikitsa kwambiri kuti sukulu ino izitha kuyenda bwino chifukwa choti mbuyo monsemu kunalibeko nyumba ya ahedi yolozeka. Mukhoza kuona kuti pali nyumba zina ziwiri koma zonse zonse zing'ono kwambiri. Ndiye tinaganiza zonena kuti ahedi akhale kumalo ngati kuno ndifika kutali kwambiri kuno ndi Zewatala komanso ndikutali ma-training center kuti aphunzitsi akopeke kuti ahedi akopeke azitha kuyendetsa bwino sukulu. Mafunika ndithu kuti tamangire nyumba yabwino ndifika chake nyumba ino inamangidwa. Ntchitoyi ayigwira ndi ndalama za thumba la governance to enable service delivery. Munkhani zandale mtsogoleri wa chipani cha UDF atupete muluzi wati chipani ichi chikhazikitsa mfundo zake zokopera anthu pa 28 mwezi uno. Amuluzi anayankhula izi atamaliza msonkhano yoyimayima imene adali nayo m'boma la Balaka. Iwo ati anthu ayembekezere mfundo zokomera mzika za dziko lino monga kukhala ndi chakudya chokwanira ndalama komanso kuthetsa katangale. Izi ndi zina mwa zimene amuluzi adafotokozera mtolankhani wathu ku Balaka Blessings Makuwira. Kulibe ndalama kulibe chakudya kulibe ndalama isi sabwera chifukwa chuma chathu sichikuyenda bwino. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku chifukwa chuma chathu sichikuyenda bwino. Nde kuphatikizaso kulibe mafuta amagalimoto taizinapezeka taizina kulibe koma izi zikubweretsa ndithu chikayiko kwa Malawi chikasakuona bwinobwino kuti tsogolo lawo ndilotani. Afuna ndalama afuna chakudya. Nde mwa ine amene tikupikisana nawo pa mpando wa president wa dziko lino la Malawi tikudziwa zimene UDF inapanga mbuyo kubweretsa sukulu ya ulere kubweretsa starter pack nyumba ndi nyumba imalandira fertilizer ndi mbewu ulere tinabweretsa maselofoni mdziko muno inaliso masafu imene inabweretsa zitukuko zosiyanasiyana m'midzimu. Amalawi akukumbukira zonsezi akunena kuti tikabwera pa 16 September starter pack ibwerere kwafunika fertilizer kwafunika mbewu igawidwe nyumba ndi nyumba. Amalawi akhale ndi makobi ndi nthumba njira yache ndi business kapena ulimi koma pali funso kodi ndalama zimene kuti tipange zimene zichokera kuti ndiye chifukwa chake inapita ku United Arab Emirates
kumene kuti apangangwiza kuti andithandiza ndalama kuti zikongozi achinyamata, azimayi, asungwana. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Popitiriza nkhanizi, sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP yakondwerera kuti yakwanitsa zaka 150 ikutumikira mdziko muno. Pa chikondwerero chimenechi chachitika kwa masiku awiri mu mzinda wa Nzuzu, sinodi yapempha Malawi kuti asamakonde zinthu zolandira. Feston Marekezo wadza ndi ripoti. Mwambo unafika pa chindende la Mulungu omwe sinodi yapemphera dziko la Malawi kuti likwere pa chitukuko komanso kukhale chisankho cha bata ndi mtendere. Poyankhula mlembi wa sinodi Mbusa William Tembo wapempha Malawi kuti akhale olimbikira komanso achepetse mchitidwe ochitirana nsanje. Chali chiligwire ntchito limodzi ndi boma kuti tizigwirire ntchito tokha Malawi. Tikagwira ntchito ndi manja athu tizakhala ndi umwini. Kusiyana kungolandira. Poyankhulapo yemwe anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, Asamkawale omwe ndi nduna ya zaulimi anati dziko la Malawi likuyenera kupita chitsogolo ngakhale likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Pogwirizana ndi mutu wa mwambowu omwe umati auzeni anthu anu kuti asabwerere mbuyo, Akawale anati dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto monga ng'amba ndi zina koma zisachititse kuti libwerere mbuyo. Only fitting for this synod, but it is perfect fitting for our nation as well. Poyankhulapo Ansah amene anayimirira chipani cha DPP ayamikira sinodi ya Livingstonia pobweretsa chitukuko chosiyanasiyana mdziko la Malawi. That leadership must serve the people with integrity, just as Professor. Ndipo Adaliso Kabambe omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM ati dziko la Malawi likuyenera liphunzirepo kuchokera ku sinodi ya Livingstonia yomwe anati mbuyomu imadalira mamishonari koma pakadali pano ikuzilimbikira yokha. Missionaries amene amabwera amayang'ana nakuti athane ndi vuto la greed, athane ndi vuto la selfishness, athane ndi slavery. Chomaliziracho slavery inatha koma nkhani ya greed and selfishness sinathe. Ndi chifukwa chake lero tikuvutika kwambiri ndi nkhani ya nepotism, tribalism and cronyism in the public sector. Komanso tikuvutika kwambiri ndi nkhani ya corruption in the public sector. Pamwambowu sinodi inapereka mphoto kwa anthu osiyanasiyana amene akhala kugwira nawo ntchito mzakazi. Iwowa ndi kuphatikizirapo a Hastings Kamuzubanda, mtsogoleri wakale wa dziko lino, Abakiri Muzi, Abingwa Mtalika, Mai Joyce Banda, Apita Mtalika komanso wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali. Ena ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso yemwe anali spika la nyumba ya malamulo Mai Catherine Kurani Hara. Sinodi inaperekanso masatifiketiwa kwa mafumu komanso abusa ena mpingowu. Tidakalipa za mpingo wa Finish Line Ministries oyamikira kamba kopitirira kugwira ntchito yosintha umoyo wa anthu. Amene adali phungu wa dera la kuvuma kwa mzinda wa Blantyre, John Bande, wati mpingo wakhala ukhazikitsa ndondomeko zimene zasintha zinthu m'magawo za maphunziro komanso za umoyo. Iwo afotokoza izi pamene mpingo umakhazikitsa kachisi watsopano kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre. Ineyo ngati mmodzi mwa amene ndakhala ndili MP kuno, ndimanyadira kwambiri ntchito ya Finish Line Ministries. Ndawadziwa amene wawa kwa zaka 25 tsopano koma anayamba 1996 which is longer than that. Koma zaka 25 zimene ndawadziwa kunoku kwasintha kwambiri. Ndimawanyadira chifukwa amathandizana ndi boma kutukula miyoyo ya anthu. Maphunziro amene akuti achitaja ineyo ndiye ndinachita kuwaona. Classes abwino, maphunziro apamwamba, ana osowa amawathandiza komanso amadya komwe kucha. So that means ana athu amene alosaukitsitsa ndi amene atola. Ndiye mungati kuwerengera kuti zaka 25 athandizana ambiri bwanji. Secondary school, primary school, panopa mpaka na technical school. Ifeyo madera town chonchi maphunziro ndi chuma kwambiri. Kwa sitingathe kuwasira ana athuwa ndalama koma maphunziro zimene zimathandiza. Ndiye ndawape mphanso kuti chonde pamene mukuganizira maplani anu mutikirenso chipatala kunoko. Chipatala chimene ndinabweretsa ine pamaketa
kudzera mwa General Life Insurance komanso kwa kachere. Ndipo mkulu wa mpingo mdziko muno Alave Mokampesi adati kachisi watsopanoyi athandizira pa cholinga chawo chofalitsa uthenga wa Mulungu. Wanga ndi osangalala kwambiri chifukwa makamaka pano pa Mkolokoti Church pamene pali pa headquarters mpingo kukula kwambiri ndi anthu ambiri amakhala panja ndi kubwera kwa thandizo abale athu ku likulu lathu la Finish Line International atatithandiza chomwe kuti timange church ndi chinthu chachimwemwe kwambiri. Ndi primary school ya ulere ana 525 ndi secondary school ndi olipira koma timaperekaso ma bursaries 47 chaka china chilichonse. Ndi technical college vocation imene malipiro ake ndi ochepa kwambiri koma timathandiza wina aliyense kuti akhale ndi aphunzire ma trade. Tili ndi plumbing, tili ndi tailoring, tili ndi welding, zinthu ngati zimenezi ndi zimene tili nazo kumeneko. Mpingo sungapemphere ngati anthu akukangana chifukwa andale ayikidwa ndi Mulungu kuti asungitse bata mdziko. So mdziko mukakhala bata zikuthandiza kunena kuti ngakhale ife upemphera tipemphera bwino. Kuti ngati anthu akumenyana akukhapana anthu akuumbirana mifuti tipempheranso. N'chifukwa chake timafunika kuti andalewa apange zinthu zokuti dziko lizikhala limodzi pa zimene zijaso zimathandizira kuti so mpingo ukhale wamtendere. Bungwe la European Union kudzera ku project yotchedwa SP Gear lapereka galimoto la mtundu wa Land Cruiser ku nthambi yoona za anthu kuti pakhomo mboma la Neno ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu omwe amayang'anira ntchitoyi amakumana nawo kumbali ya mayendedwe. Wachiwiri wamkulu yemwe amayang'anira ntchito za mtukula pakhomo mdziko muno Laurent Kamsinjiro wathokoza bungwe la European Union kamba kathandizoli kuti liwathandizira kukafikira anthu ambiri omwe ali kumadera ovuta mayendedwe makamaka mu nthawi ya mvula. Galimoto imeneyi itithandiza kwambiri makamaka kuno kuneno monga mudziwa kuno kuneno malo ena ndi ena ndi ovuta mayendedwe ndiye kuti pano pamene zatenemu galimoto iyi ikhala ngati chinthu chothandiza kwambiri kuti mayendedwe ama officers athu kuno kuneno asamavute akafuna kukafikira anthu amene tikutumikira mu project ya SP Gear komanso anthu amene tikutumikira under social cash transfer program mtukula pakhomo. So galimoto imene mukuyionera pano tikuyembekeza kuti zintchito zina mwina zimene zimavuta kuti zichitike chifukwa chakuti mtunda kapena kusowa kwa mayendedwe panopa zintchito zimenezozo zizitheka ndipo ifeyo kuchokera ku ministry tikuyembekeza kuti panopa tizimva tsopano malipoti kuti programu ikuchita bwino kwambiri kuyerekeza mwina ndi mmene zimachitikira. Amos Senderanga yemwe ndi mkulu yemwe amaona ntchito za mtukula pakhomo kuneno wati galimoto liwathandiza kufikira anthu ambiri. Chidwi chathu ndi chakuti azimayi ndi azibambo ndi ngwani kuti amtenga mbali wonse akhale kuti umphawi wawo watsika kapena watheratu chifukwa programu iyi ikuwapatsa mphamvu yakudziwa. Tayikapo maphunziro ambiri anthu aphunzira amene angabwereketsane ndalama kusunga ndalama, aphunzira amene angapangire ma business, aphunzira amene angayendetsere mabanja awo nkhani za gender posaona kusiyana pakati pa amayi ndi amuna. Akupanga ziganizo limodzi zimene tikukamba visioning family planning together ndiye kuti anthu awawa sakhala sofana ndi mmene analili. Ndipo mmodzi wa anthu opindula Ungire Samson akufotokoza. Yandithandiza kwambiri naye mmene ndioneramu ndilipo ndekha komanso atanditenga chaka chimenecho chaka chathachi chifukwa tangoyamba kumene nandi za December atanditenga ndinatenga kakobiri kameneko kugula chimanga komanso komweko ndinagula tiwana ta nkhuku komanso komweko ndidayesetsa mvula itabwera ndichita chipongo ndigwetsera nyumba yanga ya malata ndidatenga timakobiri limene tija ndinakonzetsa koposaposa chifukwa cha mkati mwa masheya anga mamasheya athu tikamagawana ndalamazo ndimakatenga ndalama ija nkumayituma nyumba mwanga. Nkhani zathu ndi zomwezi koma sitasiyane na insomito yake amalonda ena ayamba kulandira simenti ochoka mdziko la Zambia yomwe yakumugulitsa pa 26,000 kwacha. Bungwe lolembetsa mayeso aboma latulutsa zotsatira za mayeso a standard 8 komanso a form 2. Nkhani zina chipani cha UDF chikhazikitsa mfundo zake zokopera anthu pa 28 mwezi uno. Mnali ndine Yankho Seunda.